Şandî şima weş bo temaşekerdoxê erjayê, ma bi yewna yew bernameyê Vîr û Vate ekranên Çarpel Medya de verba şima de yê. Meymanê nê bernameyê mi birêz nuştox Hüseyin Karakaş o. Ti xêr amê Hüseyin, sarî şima ser amê. Xêr mîyan de bo, spas ken, weş û war bê. Spas weş. Temaşekerdoxê erjayê, Hüseyin Karakaş yo, nuştoxê ziwanî, yanî kirdkî, kirmanckî, ma vac, dimilî vaceno, zazakî vaceno. Çer namê çî ma estê, diyalekta ma, lehçê ma estê. Hüseyin mintiqa, yanî Qoçgirî, Qerebêl de, dewa Derî de ameyo dinya. O domanê tîya ê dew de vîyerta, mektebo ewilîn dew de wendo. Cuwa pê şiyo Îstanbul, yo mudet Îstanbul de mendo. O cuwa pê yo mudet ko de mendo. O 30 ser hepisxane de mendo. 30 ser, yanî merdim nêeşkeno vaco. 30 ser yo emr o, 30 serrî ey hepisxane de vîyertî. Heta nika hewt kitabî nuştî, şeş kitab zazakî, yanî kirmanckî yê, yew kitab tirkî yo, çira tirkî nuşto ma bêrê ayayê ser o. Ez Hüseyin Kovara Vate ra nas kena. Kovara Vate de hîkayeyê ey ameynî neşirkerden. O cuwa pê zî nê hîkayeyê ey, zafê înan sey kitaban cîya cîya amey neşirkerden. O eger ez, yanî xelata raşt kire, ez vana de Hüseyin karê folklorîk ser o zî, yanî xebitîya, sanik, estanikî ma, sanikî ma zî yanî top kerdî, nuştî, sey kitab neşir kerdî. O nuşteyê bîn zî nuştî helbette. Ti xêr amê reyna, sarê çiman ser amê. Ma eger mi cuyê to de, heyatî to de tuay kêm verda, eşkenî temam bikerî, kerem ki. Wala weşîya mi to vat, yanî kimekî zaf çî çin o yanî. Yê mi domanî ra mi çing da hepisxane, hîn vêrd ra şî. Belê. Hande yanî zaf çî çin o mi de. Belê. Na qalê weşî, yanî ma ya çin a, ama Vate ra ma nika nas kenî. Şarê Gimgim vano, yanî zaf qala weş a, semedê cuya, ma vanê cu, heyat. Gelo Koçgirî de zî şima nayê şoxilnenî vera, yanî herindê cuye de, heyat de şima vanî weşî? Ya ma vaym weşî, he, weşî ma vaym. Ciwî badêna ez nuştene de, karê nuştene de êşo pîye yanî. Ciwî ma de teyna emin vanê. Mesela tay zê mertala na ca ca îşte merdê cundî, çî nanên yenê vatiş. Belê. Ama yanî hurênde weşî de xoser nîna vatiş. Weşî zaf, yanî qala weş a. Ya, belê. Weşî yena vatiş. Ma zî yanî bi seba xebata Vate ra ma zî musayê înan xo, yanî faydeyê xebata Vate no yo, xebata zaf, yanî faydeyê ey zaf gird no yo ke ma fekî mintiqayanê bînan musenî, musayî îta de. Wextî ma newe dest ci kerd, Swêd de, 97 de falan, embazanê Gimgimican û Dêrsimican çend ser cuwa pê mi ra va, wextî ma newe amê pîyet, ma tu fam nêkerdênî. Yanî binê fêk ma cêra dûr bî tabî, ma nika ma zaf rehat yewbîn fam kenî. Belê, ez bi çi dest pê bikerî? Domantîya to sinî vîyert, sinî yo ca de, tu sinî yo domantî ravîyarna ke ti hema doman bî, ti amê Îstanbul la tu qet ziwanê xo xo vîra nêkerdo? Yanî tesîrê nê çi yo? Çira yanî wina ziwanê to mendo? Ez dewa ma pêro emin î, zanê ma pêro ma jû emin î, jû ezbetî ma, emina hetê Qislê ra Nazmîye van îşte. Uza ra Emin aşîra ma bîya vila. Letê hetê Gimgimî ser şîya, letê het em de Pilamurî de mende. Le tayê kî ame hetê Qerebêl. Ya ma, çê ma, yanî dewa ma pêro Emin a, ma homojen pêro ju ezbetî, pêro ma zan ma qes kîm. Ma ez henda ke nîşû mektebê tirko, yanî mektebo siftê, mi tirkî nêzanîyêne, qey nêzanîyêne. Dewa ma de xo ra kes nêzano. Yanî doman pêro mekteb de tirkî musêne. Yê mi kî nêm bî. Bado ma ke amam suke, amam Îstanbul, uçka îşte çê de ma anca zan ma qes kerdêne. Yanî zan ma ra zobîna xo zerre de ma tirkî qes nêkerdêne zaf. Serranê ke ez ko de bîyo, anca mi tim zan ma qes kerdêne. Tim mi zan ma qes kerdêne, ge-ge haval pê mi yarenîye kerdêne, vatêne no şî qenelo dideyin vatêne, tim mi ra. Tirkî vatê ikinci kanala attı. Çîne kesî. Hetê Bîngol. Evet. Ya, mi ra hîn vatêne, mi ra hîn vatêne. Mi o çax, heta o çax mi Emin, yanî ez ki şî Îstanbul, êsû pê yanî. Ay ke zan ma qes kenê Dêrsim ra zobîna estê, mi nêzanîyêne. Ez Îstanbul de êsû pê. Evet. Diyarbekir, Sîwerek, îşte uca o zan ma yeno qes kerdene. Yê haval ke uca ra bîyay, mi îna de qes kerdêne ma îşte, to va ya. Evet. Sifte ma jubîn fam nêkerdêne zaf. Bado ma sêr kek aynî zano yanî ma. Yanî ma jubîn fam kerdêne, qes kerdêne. Mesela î hevalê Çolugij, hevalê Sukij, hevalê vajîm Pîranij, ma jubîn fam kerdêne, qes kerdêne. Ama îna giranîyê xo kurmancî qes kerdêne. Mi îna de zan ma qes kerdêne, îna zaf hewes nêkerdêne. Evet. Ya kurmancî qes kerdêne, ya tirkî qes kerdêne. Bado ez amo hetê Dêrsimî, hetê Dêrsim de mi onca tim zan ma qes kerdêne dewca de. Ama ma de Emin bî yanî. Axirî kultur ma de, yanî kulturê organîzasyon de tirkî daha ravêr bî. Zan ma zaf qes nêkerdêne. Evet. Înanên bî yanî. Belê, madem yanî ma yo Qoçgirîyij dîyo, koma Vate de yew Qoçgirîyij ame, zaf nimend. O xeylek o wext Qoçgirî ra ma het kes çin bi. Nika birayê to Tahîr yeno. Înşallah, yanî ma vac Heq selametî bido ci, ma îta ci rê silamanê xo şawênê. Tahîr ne demanê peyînan dest ci kerd, yeno. Tu mesela Vate de, yanî xebata Vate de kêmanîyê dînî kî Qoçgirî ra kes tede çin yo? Ya kêma ma xo Dêrsim de yanî, ma xo Dêrsim de namî kêm, ma giranîya ma hetê Qerebêl ma vay. Ma Qoçgirî hay ke Kirdasî qes kenê, ma îna ra vayîm. Ma xo ra Qoçgirîj nêvayîm. Îna ra hay ke Kirdasî qes kenê, ma îna ra vayîm Qoçgirîj. Yê aşîrî mesela, aşîra Çareko esta, yê îşte zobîna aşîrî estê, îna ra ma Emin vayîm, Qoçgirîj vayîm îna ra. Hay ke zan ma qes kenê Qerebêl de, nêzdî 40 dewî estê, yê pêro Qerebêlij ê. Îna xo ra vana Qerebêlij vana. Yanî no Qoçgirî no bado Emin de, îşte hetê ma ra vana Qoçgirî no tene Emin de tesîrê sîyaset ra no nîya bî. Vercoy, yanî milet xo zerre de ma Dêrsimij vatêne. Arî ra mesela yê Emin grubê Vate de Dêrsimij ke bîyay ma xo, yanî, yê Emin dîne, yê xo ra dîne. Belê. Tu va ama çend dew, yanî ma vajî Zazakî qisey kenî ko o, a mintiqa de, o şima xo sinî name kenî? Yanî a mintiqa de şarê uca ziwanî xo û xo sinî name keno? Nika uca, mesela serranê verêna de, mesela wextê pî mi de, wextê îşte kalkanê ma de, înan vatêne ma Dêrsimijî vatêne. Bado no Dêrsimijî werte ra dare we, yê azo newên yanî, neslo newên. Yê xo ra vanê ke îşte ma tay vanê ma, hay ke alaqa xo bi sîyasetî estê, vanê ma Qoçgirîjî me, hay ke çinîk vanê ma îşte Sêvazijî me vanê. Çînanê yeno vatiş. Ama raştîya xo vano ma Dêrsimij îm. Na, ma va ziwanî xo sinî name kenî û sê milet xo sinî name kenî? Kirmanckî vanê. Zonê ma, zonê xo ra kirmanckî vayîm. Belê. Belê, çimkî tayî vanî ke a mintiqa de, yanî hêna zaf zazakî vacîyeno, o rid ra mi pers kerd. Yanî eger sê Dêrsim kirmanckî vacîyeno, o wext Dêrsim ra yo ferqê çin yo yanî. Yanî mi pî xo ra, pî mi hona nişîya bi heqê xo, mi pî xo ra pers kerd, ê kokimanê bîna ra pers kerd. Belê. Tabî no tesîrê ebine, no tesîrê Tirkî, Tirk ma hîn namî kerî ya Zaza vanê. Belê. Tabî tesîrê yî ra, îşte ma Zazayîm vanê, hayê ke vanê, estê. Ama kokim, îşte ê ke ser xo pîlê, î vanê ma Kirmancîm vanê. Belê. Belê, ma nika bême çî ser, edebîyat ser o. Gelo tu sinî dest bi nuştişî kirdkî kerd, yanî zazakî ra verîn tu sinî pê hesîyayî zazakî nusîyeno, tu wexto newe nuştîyen, yanî zorê to, problemî to çi bî? Wella ez hona ke nîşîyaybi ko, yanî eleqa mi bi wendene tim bî. Mi tim kitab mitab wendêne, jû kî edebîyat mi hes kerdêne. Roman wendêne, hekat wendêne, hemin şîîr wendêne. Ama nuştene, yanî edebîyat de, vacîme o form de çî nuştene, ko de mi tenê dest pê kerd. Yanî rojev nuştêne mi. Rojev nuştêne. Yanî ên çî hêl nîbîyay ama weşîya koyî de çi beno, çi nîbeno, mi nuştêne. Ez hande ke ko de bî mi nuştêne. Î defterê mi pêro bîyay vîndî. Yanî zaf şenik mendî. Bade ez ke amo hepisxane, hepisxane de, yanî ez hande ke ko de bî mi qe seveta zanê ma, mi taba nêesnaybi. Yanî zanê ma alfabe xo esto, çin o, îşte kovar estê, çin ê, mi qe xebera mi çin bî. Yanî qe kes qal nîkerdbi, mi persê de nanê kes ra nîkerdbi. Ez ke amo hepisxane, ey supê yanî, îşte ju alfabe ma esto, îşte zanê ma ser o hay ke gureyîne estê. Ez çî nanên ra hepisxane de ey supê. Ez ke ey supê mi emin kerd. Yanî îşte xo ra verco îşte tenê alaqa mi bi edebîyat bî, mi hepis de kî yanî. Îşte ta hurdî hurdî tay çî nuştêne mi. Ê kitabê ke wanen mi îna ra tay çî çîntêne we. Tay ê hekatê ke tesîr de manen a form de tay çî nuştêne. No mavêne yanî di ser tepîya îşte serra diyêne de bîyo. Mi çarna ra zonê ma. Mi çarna ra zonê ma, sifte mi ju sanike nuşte. Mi, yanî, emin nîkerd, mi va herhalde mi ra zobîna kes nayê fam nîkeno. Uca havalê ma bî, hay ke zanê ma qes kenê, îna ra mi da jûy wend, va ke na zaf rindek a. Mi va bike mi kay keno, mi kay keno va. Ya mi va ti raşt vana, va ke heya zaf rindek a, va ke ti tim binusne. Êndî mi emin kerd. Eno mi rê weş ama a hekate mi emin bî. No Mehmet Çetin, ju emin îna bî, kovar îna bî, Pîya bî namê xo. A hekate mi rusnê îna rê, îna a hekate uca de vet. A uca de tenê formê sanike de bî, yanî mi moa xo ra esnaybi, a qeskerdena moa xo mi nuştbi. A uca de veycî a siftêrê bî. Bado îşte ma dest de tay humarê vatey bîyay, ma îna wendêne. Ju mi vîr de emin esto, Heqî Merga Rizî, ju kitabê ey bî, ju kitabê emin bî, Kemal Astarê bî. Ey kitab mi dest de bîyay, mi bilakesî kitabê Kemal Astarî mi kerd bi binê berzînê xo, wîn wendêne, tim wendêne. Çarnêne, çarnêne wendêne, çarnêne, çarnêne wendêne. Yanî alaqa min îşte nîya ame ra. Belê. Ew her di nuştoxan zî ez nas kena, her di jî Almanya de manenê. Yanî çi Kemal Erzinganij o, Heqî Dêrsimij o. Belê, ma bême, yanî ma namê bernameyê ma edebîyatê kirmanckî yo. Verê ci edebîyat çi yo gorê to, edebîyat çi rolî edebîyatî esto cemaat de, natê edebîyat û modernîzasyon de, modernîzm de çi alaqa esta? Nayê ser o se vanî? Yanî edebîyat ju qom bi edebîyatê xo esto. Yanî qom bi, herhalde, vajîm, zerrê û teberê qom edebîyat ser ra reseno pê. No ma de esto, edebîyatê ma klasîk zaf dewlemend o. Mesela, şuwareyê ma xoser destan ê. Yanî şuwareyê ke serranê terteleyî de ame vatiş, daha meselanê aşîro de ame vatiş, nî xoser destan ê. Mesela edebîyatê ma o klasîk na linge de zaf pîyet o, zaf bingê xo qewetin o. Bado edebîyato modern mesela tesîrê cumhurîyetî ra zanê ma kontrol, yanî hemî kerdo. Klasîkîya xo kî hem kerda vînd, hemî kî weşîya xo dest ra şîya. Tesîrê tirkî, tesîrê vajîm, heto bîn ra kî îşte ey şarê ma yê ke hetanê bîno de kurmancî zaf ser tesîr kerdo. No hêdî hêdî emine tomara xo kerda vîndî. Na linge de Vate ma rê ju çeber o yanî. Yanî ju çebero de raştker o. Ay ke î çeber ra kotî zerre, newî ma kirmancî kifş kerdî. Yanî mi Vate ser ra kirmancî kifş kerdî. Mi, ez îşte edebîyato modern, mi çeberê Vate ra ke game eştî zerre ma nas kerd. Xora ke mi tenê raye gureta, yanî wendoxê mi vajîm hayê ke mi taqîb kenê ke hekatanê mi ra vajîm îşte nuştanê mi ra ke eke tam cêne, no xêr Vate yo, yanî ez şikîn nînîya name kerî. Belê, ma zaf rew Vate de to nas kerd. Gelo Vate çi wext kewt dest û nuştê to verîn kam homar de ame çap kerden? Yeno to vîr? Nuştê min o verên 2000 de ama emin de. Hekata min a siftêne 2000 de ma uçax ju Bayrampaşa ra ma grubêk hekat rusnay, mavên îna de bî. Dîr ter hekat min tey bîyay. Yê hekatê min a juyê Vate de veycî, îşte, o gama siftêne bîya. Xora wextê tepîya kî kitabim veyce Vate ra. Belê. Belê, heme edebîyatê heme miletan de merhalê estî. Tu behsê mesela edebîyato klasîk kerd. Yanî edebîyatê kirmanckî de merdim eşkeno behsê merhaleyan bikero, eger bikero, yanî ti eşkenî se vajî? Kam merhaleyan ra vîyerto edebîyatê kirmanckî? Nika kam merhala do, çi hal do? Yanî edebîyatê ma klasîk mesela, î çend tenê mewlidî estê, hetê Diyarbekirî, hetê o heta de amo nuştiş. Îna ra zobîna mi zaf eke îtîqatê xo şafînê ser de kirmancê ma, îna de mi zaf eme tomara edebîyatê klasîk nîdîya yanî, î mewlido ra zobîna. Ama hetê ma de vecim Dêrsim de, Kirmancîya Zimî de, no bingi zof qewet o. Mesela emin ma de yanî, îşte vajîm, ti ke Kirmancîya Zimî de to nîyada, edebîyato klasîk, merhaleya verêne Sey Qazî yo. Belê. Merhale Sey Qazî de beno sembolî, no heskerdenî ser, tî ser, emin bingî xo zaf pîyeto. Bado tertelê mesela, emina merhaleya tertelî kuna ci, merhaleya tertelî emina tomara şiwaro. Tomara şiwaro, yanî o cayî hîn zaf belî yo ke qafka ma, yanî zagonê ma bi aye neqeşîyo. O azo mi, yanî tertelî ra tepîya yê azê ke resenê, pêro bi a borzili resenê. No mi dik nanîyeno mesela. Hekatanê mi de, Emînê, ca ca ez mesela şiwara, Emîn kon, bi formê şiwara de, hekata de, mavên hekata de ca kerd. No mi de Emîn o. Tena a tomar ra yeno. Ez şikînî nîya namî kerî yanî. Yanî cuwa pê pekî, yanî heta roja ma, mesela ay hîkayeyanî verînan û hîkayeyanî ki nika tên yên neşirkerden binatê înan de o vacî hetî ekola, hetî forma, hetî naveroka, yanî tedeyî ya, ti yo ferq vînenî, yo merdim eşkeno una, yanî bi çi bikiro, bi tasnîf bikero. Ma helbet o ferq zelal o yanî, o zelal o. Mesela, nika vacîm, edebîyatê ma yê alaqa ma bi cubîn edebîyat ser ra bî. Belê. Yanî, ver coy alaqa qomê ma îtîqat ser ra jubîn ra cevisîyayî ya. Belê. Ma edebîyat ser ra restîn pîye. No edebîyatê modern de nunîya bî. Edebîyatê modern axirî ma vacîm, teyna zan ser ra nîye, zagon ser ra ki ma restîn pîye. No yeno vênayene yanî. No teyna nuştena mi de nîye, haya ke ez wanen, îna pêrnî de yeno vênayene no. Belê, wazenê nika hîkayetanê xwu ra kam çigo tu wazenî, wazenî formê şîîr, wazenî formo bîn, çi wazenî, ma rê ona di deqê falan yo çî biwanê. Mumkun o? Ya beno, nika mi va ya ez hekatanê xo de îşte ge-ge formê şiware de, ge-ge kî formê mesela vajim hekate, karakterê xo êndî çi form der o, a form de ez eminan tenê ge zê lawka, ge zê şiwara, ge kî tenê, vajim tomara rexnê de, tomara krîtîk de, tay emina şîîra ken ci. Mesela îna ra wazen jû biwanî na. Emin de hekata ke namê xo teyna sanika xo menda, ay ra wanen. Belê. Naza de çar babetî estê, îna çar mîna bu yanî pê emin. Belê. Cengo, cengo, cengê ma, wadê welatê ma yo. Hard kesk, asmên kewe, no reng rengê ma yo. Cengo koyana kenger, rayîr musneno ma ver. Feyz û fermanê xo ma keno polat û perwer. Cengo ti pîyay û polat a, hard û homet rê helat a, xo ver daym ha xo ver daym, bê to ciwî tomet a. Cengo tu serdar a serdar, deşt û koyan ra haydar, eşq girîno zerrîya ma de, Kirmanc to rê dêndar o dêndar. Cengo welat veng dano, azadî hewn nîyo eyan o, rawirze xo ser bivaze, dişmen to ser duman o. Na mavênê emin de babetanê hekatê de îşte mi nîya ca kerdbi. No hînî mi de esto, tanî nî çî nanîn ken ez. Belkî tu ez texmîn kena seke tu va tu bi sanik dest bi nuştiş kerdo, bi sanikan. O tu hîkaye nusenî. Xebatê, yanî no çira bi sanik tu dest ci kerd, o mi zî bi sanikan dest ci kerd. Tu zerre de bî, tu nê sanik sinî, yanî ma vacî, arê dayê, sinî resayê înan, sinî top kerdî? Sanikî ez domanîna mi, min apê moa mi amêne dewa ma. Belê. Amêne dewa ma, o kokimek bî. Mi her ke amêne dewa ma asmî mendêne, yanî çê ma de asmî mendêne, ge-ge daha zêde mendêne. Ê ma rê sanik qeys kerdêne. mesela mi ey ra şanika Mem û Zînê, Mem û Zîn ma rê îşte vacim ponc şeş şewî tim qes kerdêne. Emine, tay qismê a şanike kirdaskî vatêne. Ama a şanike îşte pêro ser ra heta pey qesey kerdêne. Jü nu esto, jü kî xora dewicî xo zerrî de şanik qes kerdêne yanî. Şanik qes kerdêne. Mesela îşte a nuşteyê min o en siftê mi va moa mi ra mi rê meynd bi. Moa mi qes kerdbi. Mi jü şanika qiçkeke bî, ma nuştbi. Tesîrê şaniko edebîyatê ma yê klasîk de cayê xo zaf girs o yanî. O ez nika çend çekuyî ra nîno vatiş. Xora o yanî sembolê ke uza de yenê emin verê çima yî, teyna, yanî vacî mî, mine sembolê edebîyat nîyê, weşîya ma ra çîn niweyî kuno uza. Nu ma de, royê ma de vacîm, emine aqlê ma de kî emine îna esto, cayê îna esto. Axirî ma vacîm, tena alaqa mi bi nuştene ke bî, nu veyca yanî, birna bin veyca, be xo veyca. Be xo veyca, emin de, îşte mi ke hekat nuşt û ez nişkîn yanî vacî ez sero vineto nu coka veyca. Û xora mi de esto, be xo veycîno. Belê, belê heme miletan de sanik estê sey kitaban, yanî yenî neşir kerden. Almanya zî Grimm Brüder vanî zaf meşhurî. Andersen zaf meşhur o. Ma de zî yanî zaf meşhur sanik estî. Nê tesîrî sanikan edebîyato modern ser o yanî sinîn o. Mesela hîkaye nuştiş ser o, roman nuştiş de tesîrî folklor, tesîrî yanî sanikan çiqas o? Ya bilakis mesela tenê î serran verêna mi no ferq nîkerdêne. Tenê vacîm, î kitabê mi tirkî wenên. Çike î kitabê zanê ma hande zaf nîbîyayî. Îşte edebîyatê Rusa wendêne, edebîyatê dugelanê bîna ra mi wendêne. Yê tirka wendêne, yê tirka ra mi rê tesîr kerdêne. Mesela o Memduh Şevket Esendal, kitabê yî mi zaf wendêne. Yê mine yê hekatnuşanê bîna wendêne, yê Rusa ra Çehov mi wendêne. Înan mi ra tesîr kerdêne. Bado bado, no eke tenê mi no kar de raye gurete, o çax mi ferq kerd ke min edebîyatê ma yê klasîk, yanî sanik, tesîrê xo gereke eminê mi de, nuştenê mi de xo bimusnere. Û no en şikîn yanî vacêrî. Çê Qemer Kej de, kitabê min o peyên. Çê Qemer Kej de no zof zelal o. Uçka mesela mi hem sembolê xo, tay sembolê xo hekato ra, saniko ra weçîn, hemî mi ca da, saniko ra ca da ci. Yanî uca de zelal o no. No emin de, îson kar xo de tenê pocîya yanî, kar xo de tenê raye gurete, çi kar keno ferq der o yanî. Ma şikîn vacîm profesyonelî çiqay ke bî hîra, o honde bingê xo vêneno. Belê. Pekî cayê mesela hîkayenê to de cayê metaforan, îmgeyan û îdyoman yanî çi yo? Çiqas ca genî, çiqas tesîr înan esto hîkayenê to de, an jî çiqas ti ca danî metafor û îdyomanê ma yê ziwan? Ez îdyomo û qesanê verêno, metaforo zaf ca dan ci. Yanî çînen we dan ci. No mi de, no mi de î xususî ser vinden yanî. O mi de esto. Verîna nat esto. Jû kî yanî ebe î çîya edebîyat tamê xo vêneno. Yanî ez nîya fam ken yanî. Mesela tay îdyomê ma estê ke emine zagonê qomê ma ane verê çimo. Arî ra mesela diyaloga de, bilakis diyaloga de çî danên zaf hadar vinden, zaf ca dan ci. Belê, heta yo merd, yo Amerîkayij esto, kurmancî yanî zano, o xebata kurmancî Enstîtuyê Kurdîyê Parîs de bi serran o ca geno. Ey yo kurd tira vato, vato ti kurdî nizanê. Hêrs bîyo, vato yanî ti sinî mi ra vanê ti kurdî nizanê. Vato ti îdyoman nizanê. Yo merdimo ku îdyoman nizanibo, merdim nişkeno vaco ku o ê ziwan zano. Yanî ziwan de îdyom raşta zaf zaf muhîm î. Yanî yo merdimo ku îdyoman baş nizanibo, ez bawer nikena ku o ziwan ra bieşko eseranê edebî bido. Yanî nu mi îşte wextê de mi nu fam kerd. Rojê ju alvoza mi esta, ay tay çî mi wên bi, mi ra va ke diyalogê to kêmî va. Yanî diyaloganê mi ser rexnê xo kerd, a rexnê ra tepîya na çî de daha zaf hadar vindem. Mesela qomê ma çito qes keno. Belê. Çito derd dezanê xo ano zon. Ju pî mi zaf wes zano ma qes kerdêne, pî mi bi îdyoma qes kerdêne. Yanî pî mi ra tenê ma rê yeno. Emin pî mi bi çiboneka qes kerdêne. Ez doman bîyo, î bi çiboneka ma de qes kerdêne. Ez emina tenê tesîrê yî kî yanî esto yanî. Nuşten xo de ez nî emin ken yanî, hîs ken. Belê. Yanî ez ma pî tu rê spas kenî, maya to rê zî. Yanî tu va ma Îstanbul de ziwanê xo kîye de qisey kerdêne, yo çîyo zaf, yanî yo normal o, ama ma kurdan de normal nîyo. Yanî ma kurd o qede bî ki, yanî yo keye Îstanbul de, Ankara de, Îzmir de ziwanê xo qisey bikero, ma rê anormal yeno. Halbukî yo çîyo zaf normal o. Xo, yanî o rid ra ma, maya to, pîrî to rê spas kenî ki Îstanbul de zî kîye de, yanî ziwanê xo şima de qisey kerdo. O şima bi nê ziwan, yanî ewro zî xizmet kenî semedê nê ziwana. Ma bême temayê kitabanê to ser o yo, yanî embazî persena, Seyhan Karakaş, gerçî mi zî xwu ra pers bikerdêne. Mesela yanî hîkayeyên to de giranî, yanî tema çi ya ti eşkenî, yanî yo tema ra elbet merdim nişkeno behs bikero, ama giranî temayê hîkayenê to çi yo yew, yew zî ti sinî yo hîkaye nusenî. Yanî ma temaşekerdoxan ma rê vacî, yanî mesela ti nişenî ro, yanî sarê xwu ra yo kurgu ma vanê virazenî, an zî yew çî bîyo heyatî to de cayê ey esto, yew hadîse, de hadîse genî ay ser o yo bîna nanî ro kurgu virazenî, wexto ti nusenî, ti karakteran sinî weçînenî, karakterêko raşta mîyan cemat, yanî nasî raşt, karakterê raştkînî, o merdim wexto ho biwano, o hîkayeyê tu tede xwu nas keno, nikeno, mesela nê çîyan ser o ma binê sohbet bikerê. Yanî ez, kitabê min o sifte o mi de esto, uza de hekatê ke, uza ponc hekatê estê, hekat mi temam, yanî emine çîyê ke domanîna mi de mi dîyê, ya çîyê ke domanîna mi de alaqa mi pê bîya. Yanî bîyografî ya kî otobîyografî mevacîm, ama derê dormê xo de çîyê ke mi dî, giranîyê emine weşîya domanî ra tay çî dane nîşan. Yanî wek sey fîgur tu tede estê. He, estê. Nu tamam. Nu tenê ke emine, uçax nika tenê ke alaqa mi bi zon esta naca de. Çike uçax îşte îsonê ma suke de çito qes keno, weşîya xo çito rameno, mi zaf emin nîkerdêne. Teyna sînorê dewe de mi nu ardêne berdêne. Arî ra sankî bi pêro dewe der ê. pêro dew de vêrenê. Bado mesela Emin işte weşîya xo, vacîm kora, tenê biyografîk mebo, tam biyografî mebo ki ama weşîya mi ra, yanî şexsê mi ra tay çî tay hekato de esto. Mesela no Rêça Bimbareke de o est, yî hekato de belî yo, est. O kitabo ke namê xo Zerrî ra wo, hekatê ke î kitab de giranîya xo Emin ê. Xuluqnayanê yanî, qurxî vanê ya. Evet. Giranîya xo a form de ame nuştiş. Yî mesela tenê ser gurîyo ya. Mesela işte na ju hekata nanêne binusnî, a mane de nîyo ama uçax mi Emin wendêne. Siro ke mi o kitab nuşt, Anton Çehov wendêne. Tenê tesîrê yî mi ser a bî yanî. No, o kitab de no belî yo, no zelal o yanî. Belê. Bado mesela Emin hîrê name esto işte, o kitab min o poncêno herhalde. O kitab de hekata ke işte namê xo dana kitab, a hekate zê Eminê mi weşîya mi asena, ama halbukî hîn nîya. Qe alaqa xo bi mi çin a. Va hekate ju heval bîn tay çî qal kerd bi, ma uza ra çint we çarna ra hekate. Axirî yanî ez, yanî hekate işte qalê koy kena, qalê weşîya koy kena. A weşîye ez zan, tecrubeyê mi esto uza ra. Ma yanî xuluqnê, hîrê babet ju hekate vecî. Ju kî mesela hekat işte weşîya ju Emin de ju şervan de ju a heval de kotî ra yeno kotî. Yanî name hekate xora nameyo xas, nameyo nas, nameyo şaş. Hîrê nameyê xo estê. Belê. No tenê Eminê weşîya qomê ma yanî. Qomê ma teber ra ma name kenê tim. Mesela uza kî nêno. A hekate teber ra name kenê. Namê xo raştkên Wesalî yo. Tirk kenê Veysel. Bado işte sono ko, ju namo bîn nanê pa. Unca teber ra nanê pa. Çî nanên yanî. No Emin tenê ju metaforîk, yanî hetê de xo metaforîk esto yanî. Belê. Çî nanên mi hem weşîya xo ra hem weşîya qom ma ra resnenê pê, hekat vetêne yanî. Belê, yew kekê ma serranê niway de ray vatibi, yanî na şoreşgerê ma, şerwanê ma her mintiqa de yew name nanê xo ya. Ge-ge çar panc nameyan gênî û nê namê şexsîyetê înan de zî tesîr kenî. Gelo nizana şexsîyetê înan ser o çiqas tesîr kenî, nikenî nizana. Ama merdim tabî ki bi nameyanê cîya cîya wextigo, yanî bicîyo, o zî yo çî yo, yanî yo problem o. Ti wazenî nika yo, hunc yo parçe biwanî ma rê? Çi wazenî, şîîr wazenî, çîna? Ew, tamam, unca a form de, mesela ju hekatî de karakterê xo na ju dewîzo de zerrîwes o, Emin de karaktero de pozîtîf o, o Emin vano, ju lawku vano, a lawku biwanî. Belê. Na lawku karakter, yanî karakter vano. Nermê, nermê, nerma ma, rozo tîjo germa ma, tew, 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 nermika, nermike, çiqayê germika. Nermê yewa nermika, por zerd û rî tenika, tew, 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 nermika, nermike, çiqayê germika. Erê nermê nîya meke, tîja mi mi ser o şîya meke, tew, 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 nermika, nermike, çiqas germika. Spas. Zaf nuştoxonê ma bi şîîr dest ci kerdo. Yanî tu bi sanikan û hîkayeyan dest ci kerdo. O ekserîya nuştox ku hîkaye nusenî, yema heme dinya de wina yo. Tayan bi rasterast bi roman dest ci kerdo ama zafîyan bi hîkaye nuşto, cuwa pê roman nuşto. Gelo program tu de roman nuştiş esto, an jî romanê ku tu nuştî estê? Ya mi qal kerdo Çi Qemer Kej romanê min o, kitabê min o peyen, Çi Qemer Kej roman o. Roman, yanî roman karo de girs o, karo de hîra yo, zê hekata nîyo. Roman, yanî ez roman rê xo mi hazir hîs kerd, roman nuşt. Belê. Ez wazen mesela, yanî nika mi dest de estê, gureyîn sera, roman tenna hîra kerî. Mesela, yanî roman edebîyatê ma de cayê xo zaf zelal nîyo yanî. Tay romanê ame nuştiş ama alaqa xo zaf jubîn ra çin a, jubîn ra bêxeber ame nuştiş. Ju ke emin, na îşte vacim, Roşan Lezgîn na mesele ser tenê vindeno, wes û war bo, ci rê silam ken naca ra. Na linge de problem zaf ê. Yanî tay roman ame nuştiş, îson nişkîno ci ra roman vacêro yanî. Çînanê nê esto. Ez şikîn, yanî roman hûl nusnen, nênusnen, ez nişkîn çî nanîn vacî ama yanî ma vacî program to de nika an jî sarê to de an jî sey taslax ma vacî esto, romano bîn? Ya, ya, nika mi tay, mi, ez xona ke nîvêce mi hepis de ser gurîyayî bi, înan nika teberek ser gurîyîn. Xora ke mi ard şemuga weşenayîş, vatê ey şina pê yanî. Elbette. Belê ma zî, yanî birêz Roşan Lezgînî silamanê xo vajî tara, kedê ey zî zaf a ziwan û edebîyatî ma de. Yo çî ame mi vîr, yanî mi îta esas Murat ra zî mi gerek pers bikerdayne. Yo embaz ma 85 de hepisxane ra vecîya bi. Ma va, yanî wexto ti hepisxane de bî, çi zaf kewtenê to vîr? Va çîyo zaf kewtenê mi vîr, Çewlîg de mi numê qehwê Îslah yo qehwe bi. O ca ver milet uca de roniştêne, ona kursîyanê qican ser o çay şimitêne, sohbet kerdêne. Va tor zaf o kot kewtêne mi vîr ke ez qehwê Îslah de ronişî, çay bişimî û sohbet bikerî. Wexto tu hepisxane de bî, yanî çi zaf kewtêne to vîr? Yanî bîyê mi ez ko ra zaf hes ken. Îşte vecî ez xo rê ko de teyna bifetelî, ju çû bicîrî xo dest bifetelî. Hewesê mi en çîyo ke mi ci rê xerîbî kerdêne, ci rê ke kotêne mi vîr, nu bî. Ez axirî ko ra vecî, wextê tepîya şîyo Dêrsim, mi çîyê xo guret, koto ra ko, şîyo, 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 ha şîyo. Tayê resim estî, wazenê teknîkê resman bîyaro rayna. Ti çi wext vecîyayî û, yanî no tabî dîrekt girêdayî bername nîyo ama sey însan ez persena. Yanî ti yanî adaptebîyayîşê cuyê teber, weşîyê teber de çi meselê pirsgirêk estî mesela sey însan? Yanî ma, ez yanî kesî zê mi, ma Telewî de zaf mendîme. Ez 25 serr Fetîpî de mendo. Fetîpî ya cawo de zaf tecrîd bî. Hem cawo de hînên bî ke pandemî de vîrus bîle nêkot zerre. No alaqa ma bi teber çin bî yanî. Teyna îşte vacim hay ke yenê zîyareta mi, hay ke yenê dîyarîya mi, îna ser ra alaqa mi teber bî. Teber ti nêzana teber çik o. Teber bado ke ez vecîyo, mi sas bîyo mendo. Ez xo ra wena zaf çî nêmuso yanî. Çike teber ma xo, yanî ê kesî zê mi, bîlakîs ez, mi zobîna xeyal kerdêne. Ez vecîyo teber mi dî ke tebera her kes, her çî, her kes ama leze de qedêneno vêreno ra. Ma zerrî de yanî, mi nîya nîpitêne. A rî ra sas kas de mendo yanî. Na hona ke ez emin nîken, mesela milet ra dûr vinden, teyna vinden, trafîk de zaf ben teng. Mesela emin de otobus nînîsen ci, peya fetelîn. Çîna nêne estî. Mi ra tay alvoz mi ra vanê ke ti hepis ra vêca, hepisê xo sano pê. Îndî nêzan yanî, çîna nêne îşte. Belê, ti, yanî Îstanbul de eşkenî têna vinderî. Yanî ma Almanya de rehat o têna vindertiş la Îstanbul de mela merdim kê xwu de vindiro. Ti her çi wext vecî teber mutleqa tayê mun qelebalix dî. Yanî zaf qelebalix o, zaf qelebalix o. Ez qelebalix ra xulî ken, jû kî sarim deceno. Mesela qelebalix de mendo, na boya trafîk, boya egzoz mi kena nîweş. A rî ra zaf nîvecîn teber. Eke vecîyo teberî kî ya teyna fetelîn ya kî cêrên ya kî yên çi. Belê, yanî Murat Canşad vernî ra ho ma temaşe kerdeno, keno, ma ci rê zaf silamanê xwu vanî, Xarpêt ra hem zî. O zî vano mîyanî birrî de gêrayîş kewtene mi vîr. Wala mi ko va, mi yanî ko ki va birr kî teyr o. Xora ma de hînêno, ma ra, ma de pîyar o. Pekî ti Murada pîya mendî hepishane de? Ya ma emin de panc ser pîya mendî, operasyona tepîya ma jubîna cê visîyam, ma emin kerd, qeyret kerd bêrîm têlewî, qebul nîbî, sewqê ma qebul nîbî, hîn cîya mendîm. Tim cîya mendîm ama alaqa ma tim jubîn de bî, ma jubîn tim mektub rusnêne. Hona alaqa ma jubîn de esta. Yanî o mi fam keno, ez î fam ken. Ma jubîn kêm tamam yanî. Tenê hênîyeno ma de. Yanî ez zana ma hewl dayn ge-ge şima rê kitaban biruşnî. Kitab amenî şima, ginenî şima dest? Valla ez a lingi de zaf zerrweş nîyo şima rê. Şima yanî karê xo nîyard hurêndî, ay qebul kerê. Jû kî emin Deniz Gündüz, her ma goş dano, yanî goşê yî biçilqê, mi çend rey î ra kitab kî waşt, ê nirusnay. Naca de ci rê silam ken ancîya kî. Yanî wele ma yanî binatê xo de qal kerd, zaf rey ma Vate de qal kerd ke ma embazanê hepishane rê Vate û kitaban bişawo. Tabî ma Ewropa de, embazê yanî Tirkîye no kar sinî kerdêne, ez ay tam nizana. Yo hefte cewab ez Deniz vînena, ez tira vana. Deniz de belê. Qeskon, qeskon. Belê. Belê, yanî çigo ti vacî biwazî, yanî zêde bikerî, çigo ma tede verda, ma qisê nêkerd, esto gelo? Yanî zaf nêzanê, îndî formatê program, bername. Yanî 45 deqe, yew saet o formatê program. Hemen ma wextî kerde ama hancî tuay, yanî ek wazenî vacî, îlawe bikerî çiman ser o. Ez, zanê ma der o, zanê ma ra zerrîweş o, zanê ma de herhalde jû ki welatê xo ra hes keno, zonê xo ra hes mekero, kulturê xo ra hes mekero, kamîya xo mezano, welat heskerdena î ra xulî bikerê. A rî ra na lingi de îşte alaqa mi bi zanê ma, alaqa mi bi edebîyatê ma çito ki bîya, mi newe ra xo kişf kerdo, newe ra xo nas kerdo, newe ra ez bîyo jûyo de bî. Nu nîya şono, nu weşîya min a, nu eminê min o. Yanî nu zobînek nêbeno. Xora ez û nu ma têlewî de pîyarî. Handik weş o, nu pîya şono. Belê, yew pers mi waşt ez pers bikerî, mi xo vîra kerdibî, nika amê mi vîr. Tu yew kitab tirkî nuşto, temayê ey çi ya û çira tu bi nameyo bîn nuşto, tu namê xo neşoznayo? Nu kitab aslında mi nîwaşt tirkî çî binusnî, yanî tirkî, problem tirkî de çin o, tirkî axirî jû zano, tirkî ra, zananê dîna, dugelanê bîna çito ke hes ken, tirkî ra kî hes ken. Ama tirkî nuştene, tirkî çî weşanayene mi emin nêkerd. Ama der dorû ma de, yanî Kirmancê ke raya Heq de, îtîqatê xo raya Heq de, alaqa îna bi çepê tirko zaf a. Tim ez koto sîyaset de koto, tim çepê tirka de ma polemîk kerd. Emin vajîme. Zê kutik bi pisinga jûbîn fetelnên. Yanî tirkî ez îna, ez îna emin doyê ma nikuno zû rêw ke. Arî ra ma tim zî de jûbîn derîm. Mi va tenê qesu çepê tirko sanî, zonê ma qesu ci sanî ki fom nêkenê. Ez mi va gerek nî kar tirkî ra bikerî. Arî ra nu kitab bî proje, nu nîya bî. Yanî sey rexne yo, o kitab. Yanî emin de, î ke şoreşgerê tirkî ya kî xo hîn namî kenê, î ma emin nîvênenê. Yanî î savacî, ma îlkelî gorê înan. Ya, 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 î ma, î her çî zanê, her çî fam kenê, ma eminî ma. Yê enternasyonalîstî ma, ya ma xo ra, lewna de estîm, çinîm belî nîyo. Arî ra mi va nu nî ra bêro zanayene. Belê. Yanî esas mi jî pers bikerdene, Hudayî zî pers keno. Hudayî Morsunbil. Gelo yanî nameyê ku Hudayî Morsunbil ma temaşe keno û çend rey komentar nuşto, silamê ey to rê estî. Mektubanê xo, yanî ti niwazenî sey neşir bikerî, an zî zaf kesî ku hepisxane de mendî, zaf nuştoxî ki hepisxaneyan de mendî, mektubê xo, nameyê xo sey kitaban falan neşir kerdî. Yanî gelo çîyo winayîn fikirîyenî? Nika hepisxane de no ju problemo de girs o, yanî bilakis Fetî pê de, Fetî pê de zanê ma nuştene, yanî emin tomete nîya. Yanî no resmî de tomete nîya ama heto bîn ra tometa. Yanî nî zanê ma nuşte nîvetêne. Na emine mesela FETÖ'yê ke bî, ay ra tepîya qe nîvetî. Ay ra tepîya nuşteyê zanê ma nîvetî. Vajîm, ju zanê ma ju mektube nusneno, nîrusnene. Ça nîrusnena ke va, vano, ya vano tercuman çin o, ya vano çîyê de bîn çin o, ya vano nu fam nîbeno. Ti peranê tercumeyî bide. Belê. Çînanên vanê nêrusnenê. Nu emin kerd. Mi yo xo emin kerdêne. Yanî dêne pêro îna de, dêne pêro emin kerdêne. Tay çî a ray ra vetêne. Tay çî kî emin bî. Yanî uca awkat amêne, şîne, gerri kerdêne. Dawa kerdêne ya. De bêne mehkeme, qerarê mehkemî ra vetêne. Çînanîn bîya yanî. Serbest nîyo yanî. Zonê ma, zonê ma, min rêyêk mi ju nuştê xo waşt birusnî, amay mi ra va ke ça ti Zazakî nusnena va. Ma va, nu zonê min o, ez coka nusne. Va ke ça kurmancî nênusnena. Yanî Kurdî, o Kürtçe va. Va ke ça, va ke ça Kürtçe nênusnena, ça îngilizkî nênusnena, ça arabkî nênusnena, ti Zazakî nusnena. Va ke zob karê tu çin o. Nîya va cêra yeşî. Allah Allah. Yanî tabî yanî enteresan to, enteresan çi yanî zehmet ko nê ziwan nas nikenî, nê ziwan rê duşmentî kenî, no kultur rê duşmentî kenî. Ma vacî, çîyê înan çin o, yanî niwazenî qebul bikirî. O maalesef. Ama enteresan o yanî vano kurmancî binus ki Zazakî menus, o mi rê enteresan ame. Yanî gelo kurmancî hêna kêm talike yo. Yanî personelê kurmancî zaf ê. Gardîyanî, gardîyan, hay ke wanena, hay ke Yî zaf ê, yê zanê ma çinê, yanî no îno rê beno mesele coka hîn vanê. Yanî ama yanî çi ame mi vîr, hakim birêz İsmail Beşikçi ra vuno, Beşikçi, bu Kürtleri nereden getirdin? Tu nê Kürt ça ra ardî Beşikçi? Herhalde ey zî to ra vato to no Zazakî ça ra ardî yanî. Heta nika çin o înan çin ya. Va, va yanî, mêrik eşkere va yanî, eşkere va. Yanî hîn va. Va ki Kürtçe bunusnu va. Okey. Belê zaf, zaf, zaf spas kena. Yanî gorê mi zaf bername û weş bi qene be. Yanî tay çîko ma cewabê amê ma vêr ma persay û cuyê weşî hepisxanî ser o zî xeylek malumat tu da ma û edebîyat ser o yo sohbeto weş bi. Zaf zaf spas kena. Înşallah ma reyna yanî romanê to newe vêca ma ser o yo program virazi. An zî çîyo kitabo newe vêca, an zî ma yina yo munasebet de reyna to bigire bernameyê. Zaf spas kena. Bimanê weşî, weş û war bê. Ez spas ken, bernameyê sima pîroz ken. Sima kî bimanê weş de, temaşekare pêrin rê spas ken, weş û war bê. Spas kena, çiman ser o. Temaşekerdeyê erjayê ma reyna amê peynî bernameyê Vîr û Vate. Şima hemîyan ke wextê xo abirna ma temaşa kerd, şima rê spas kena. Embazanê ke bi komentaran paşt da ma, ewro zaf embazan bi komentaran û bi persanê xo bername kerd doletî, înan rê zî spas kena. Embazanê teknîk Ozan û Newroz rê spas kena. Bimanê weşîye de heta bername o bîn. Şandê şima weş bo, weş û war benê.